Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni kho a hi isei kit diu hile update thah ahin, hiche update thah chu ipi ham ti chu gasei u hitin. Hiche update thah chu ahile thumbnail ho hi YouTube Short video ho a hung koi thei ahitai ti chu isei diu ahin, iti kikoi ding ham ti ho isei diu ahin. Hichun achaina gei ana ven lang, chutile nahet them a naman thei ahiye. Hiche video a hi amasapen nahi ahile lungset in nangman hiche channel hi subscribe bol in lang, chule bell icon khu man lang, notification khu all in koi in, chutile video kahin sem kit teng amu masapen nahi ding ahiye. Tun gapan tau hitin, amasapen in YouTube ma, YouTube apps a lut in lang. Hiche ahin nalut jou teng le hiche langa hi logo la hi click le chun, hiche jou teng le na channel a lut in lang. Hiche anoi pen a plus icon hi meh le chun, hiche ahin option tampi ahung doh in, hinla option adang dang ho ana che lou di, create a short kiti a hin nache ding. Video semsa na phone a um jongle, na laptop ma um jongle, create a short cha hin nache ding. Create a short ga click u hitin. I click ngai le hitin ahung um in. Hiti ahung um jou teng le mun dang hi ve leu chun, hiche a hi ve leu chun, camera jong rotate bol thei in, chu adang dang brightness pe thei ahilou le, brightness ho hi khel suh khel to thei, sem hoi jep thei, lim ho jong hin, hinla. Hiche a hi hoilai hi click di tam ti ahile ve leu chun, nangman na click di chu chulai a hi, chun anoi lang pen a hi green screen a um in, hiche lai green screen hi click le chun, hitin upload di video ho hung um in tin, tekahna in khat ga vetsah ung katin, hiche short video neocha vetsah ding in hiche hin upload in katin. Hiche hin ga ve leu tin, ga mu in kati, hiche isuh sao nom suh sao thei, isuh chom nom le suh chom thei ti hi hin. Ahile chun ken ihet thei na diuva kahin sem bou hin, done ga meh in katin. Tuhin aphatan. Ahile hiche jou teng le hin, hiche lai anoi langa, jet langa right tick mark kipe hi ga mu hite. Tua hi click jou teng le hiche ve leu chun, a sound jong, music jong na koi thei. Ahilou le text ho jong na add thei ahin. Timeline jong na sem thei, hiche ve leu chun filter jong na bol thei. Hinla adang bol louvin keiman next hi ga click in kate. Next click le hiche lai hi a main ahin. Hiche lai a main ahin, hinla title hiche lai hi na deidei na koi thei ahin nangman, hinla keiman cha hin ihet thei na diuvin short ga sun ing katin. Short ga sun ing katin. Chuteng le hiche ga sun jou tan. Hiche jou a hi ve leu chun, hiche video na upload a chunglang, chunglang corner khu ve le chun pencil tabang khat a um tan. Hiche lai khu hiti a hin na click nga ahile, hiche thumbnail dinga hi hoilai na kilhen dem na video sunga chu. Hiche lai noi lang hi ve le chun left side na hin rectangle a kikul khat um in, hiche na tol le le thei, alim hi hoilai pen na dei am. Alim hi hoilai pen na dei am. Ta alim ho hi na lhen le le thei. Na lhen a pha na ti pen pen chu, example a, lai hi ga koi leng. Lai hi ga koi leng, example a. Hiche done ga meh leng. Hiche khu thumbnail a um ahi ti. Chuteng le hiche a hi adang bol di um talou. Hiche a public a na koi nom le nang thu. Na koi nom lou jong le nang thu. Hitia hi public a jong koi thei tan, hinla keiman upload ka bol lou di hi. Eiho kihilna dinga kahin sem ahin, tua hi hiche lai upload short ka meh ahile upload hi di ahi tan. Hinla hiti chu bol di ahi ti hi ihet thei na diuva kahin sem ahin. Hichen chu hihen lang, ikihilna ho chu, tua update thah, ahung soh thah, ahung soh thah dungjuia, manchah pai thei ahi na dinga, hiche video hi kahin sem ahile. Habe jouse nabonchauvin damsel tauvo le, tata, bye bye, next video le kimuto taute le.